De Luc Courtois, fréiere Schoulmeeschter zu Uewerkuer, ass am Alter vu 40 Joer 2014 leider vill ze fréi gestuerwen. Schüler aus bal alle Klassen aus der Primärschoul um Bock hu sech mat hire Schoulmeeschter a Jofferen zesummegedo fir en exzeptionelle Projet op d'Been ze stellen. Si realiséieren e Buch. D'Texter a Biller si vun hinne selwer geschriwwen a gemoolt. D'Iddië fir Suen ze sammele gëtt et awer scho méi laang. De Christian Sinner, Schoulmeeschter um Bock, erkläert. Majo, mir hu schonn elo e puer Joer e Grupp gegrënnt mat de Kolleegen a Famill vum Luc Courtois. De Memoreto Courtois heescht, déi Sue sammelt fir gutt Zwecker. Ween ass de Luc Courtois? De Luc Courtois ass en ale Schoulmeeschter vum Bock a vum Prince Henri, dee viru 4 Joer un engem Hirntumor gestuerwen ass. A mir hunn du decidéiert, dee Grupp ze grënnen. A mir schaffen ënnert dem GASP, awer net als asbl. Mir sammele Suen an déi Sue ginn da verkaf fir aner Associatiounen hei zu Lëtzebuerg ze ënnerstëtzen. Wat war deng Aarbecht bei dësem Projet? Bah meng Aarbecht war fir also mat de Bild ze man fir den Lehrer Luc, also fir Associatiounen ze hëllefen an ech hu mat meng Klass gehollef. Also ech hunn puer Abschnitter iwwersat an mer hunn och puer Biller gemoolt. An wéi hues de dat misse maachen? Also d'Biller, mer missten den Abschnitt liesen an dann e Bild passend dozou molen. An wou mer iwwersat hunn, misste mer en Dictionnaire benotzen. D'Joffer hat éischter alleguerten eng Aarbecht ginn an da misste mer, hate mer Gruppe gemaach fir matzeschaffen, also alleguerte hat Saachen ze maachen. Wéi hues du de Luc gemoolt? Also also ech hunn de Luc gemoolt. Als éischt misst ech alles opschreiwen, wat ech sollt alles an de Luc, wat soll alles de Luc hunn. Zum Beispill eng wäiss Kap, Brëll an d'Kleedung. An wat wichteg och an de Luc war, dat war eng wäiss Kap, hie misst och e Brëll hunn an Karéiert, en karéierten Hemd an wat och ganz wichteg war, war och eng blo Box. Wéi setzt een esou eppes an engem Fondamental ëm? Majo, de Projet huet ugefaangen am September. Du hu mer gefrot, wéi eng Klasse wëlle matmachen. Du hunn 23 Klasse sech gemellt. Du hu mer opgedeelt an 11 Geschichten an et sinn Klassen zwee an zwee, déi d'Geschichten erfannen. An ee Grupp schafft zu 3. Dat heescht am September hunn d'Kanner ugefaang d'Geschicht selwer ze erfannen. A lo fir nächst Woch mussen se alles ofginn an da gëtt de Layout gemaach an da gëtt d'Buch kënnt den zweete Juli eraus an gëtt verkaf fir e gudden Zweck. Den Erléis ass da fir ganz eise Grupp Mémorate Luc Courtois. Net nëmmen d'Schüler, mee och d'Léierpersonal war immens motivéiert fir un dësem Projet matzeschaffen. Mee fir déi technesch Ëmsetzung hunn se awer och nach Hëllef vu bausse gebraucht. Dofir huet d'Claudine Furlano vum Zoom Edition hinnen zur Säit gestanen. Si hate schonn de Projet entscheet, am Fong an der Klass, an der Schoul virun allem. Dunn haten se déi Idee ebe mat engem Buch ze kommen an dunn ass emol d'Froe komm, ob dat iwwerhaapt méiglech wier. fir datt déi ganz Schoul do sollt un engem Buch schaffen, wéi si sech do misste virleeën, fir d'Geschichten z'erfannen, z'illustréieren, wéi se sech missten organiséieren. An dunn hunn ech natierlech, ech sinn ëmmer begeeschtert, wann eng Buchidee do ass, ne, an dunn hunn ech gesot, jo, dat wär kee Problem, si dobäi ze begleeden. D'Idee huet mer gefall, wierklech. A mir gefält et souwisou ëmmer, wann d'Schoulen un engem Buch schaffen mat Schüler, well dat fir Schüler och ganz flott ass, wa se herno zum Schluss hiert Buch, wat si geschriwwen hunn, wat si illustréiert hunn, an d'Hänn kréien. Dann si se wierklech ganz stolz a ganz frou. Kanns du kuerz erklären, ëm wat et an ärer Geschicht geet? Also an eiser Geschicht geet et ëm en Här Lehrer, deen u Kriibs gestuerwen ass. E war Marathonleefer. An mär maache lo hei sou kleng eng Geschicht iwwer de Luc. Hien ass Marathon, hie geet an eng an d'Märchenwelt, probéiert de béise Wollef opzehalen. An all Märchen muss hie gewannen, ëmmer eng aner Disziplin an Olympesche Spiller. An mär maache lo nach mat de mat der Iwwerschrëft elo weider. Dat heescht elo, si maache jo elo, wéi se gesot hate virdrun, ëmmer den Hannergrond fir d'Iwwerschrëft an nach alles weider. A mär maachen, hien hei, de Lorenzo an ech, maachen dann hei den, d'Iwwerschrëft, den, d'Sätz, also d'Buschtawe fuerweg an dat alles. U wéi enger Geschicht hues du matgehollef? Also un der Geschicht vum Kursprong. Also et geet ëm e Jong Luc an seng Elteren an eng Hex vum Kursprong. De Elteren vum Luc hunn hien eng Kéier well de Kursprong geschéckt an hien huet och Waasser dorauser gedronk, awer Hex hat dee verzaubert an dann ass en e Werwollef ginn an dann waren seng Elteren op der Sich no him. Deen heite Projet hat awer nach technesch Defien. Do muss ee op verschidde Saachen oppassen. An dësem Fall, d'Schwieregkeet war och do, datt dräi Sprooche mussen dragesat ginn. Dat hëlt jo direkt scho vill Plaz wech. Op wat muss een oppassen, wann een illustréiert, wéi wéi dat Ganzt soll virbereet ginn. Dann hunn ech hinnen do also, wéi gesot, ee Mode d'emploi virbereet, wou se dann einfach déi verschidde Méiglechkeeten grob erkläert Kruten. Wat mëss du hei grad? Ech molen de Bild wou am Cover vum Buch kënnt. An wisou wollts du e Reebou molen? Ech wollt e Reebou molen well eis Joffer wou eis dat sot fir de Reebou ze molen well mär net vill Iddien haten. Et war net ganz schwéier, mee mär missten ganz bëssen, mär missten e bëssen zesumme schaffe fir ze kucken, wee wat wollt, den Thema am Fong, ob jiddereen averstane war mam Thema. Wann och där Äerch ee Buch wëllt bestellen, da mellt Äerch un der E-Mail-Adress daniel.bauler at education.lu.